jouer. Est-ce que tu pourrais m'expliquer pourquoi tu cours au ralenti? Touché! Non! Ah, plus vite. Ils construisent quoi, les autres? J'en sais rien, mais ça doit être du lourd. Alors raison de plus pour travailler encore plus dur. Si tu pouvais arrêter avant que je devienne complètement sourd! Quel genre de... On devrait bâtir une tour de magicien. Oh, oui, tout à fait d'accord. Moi aussi, j'approuve. Qui est avec nous? 4. Tu vas arrêter, oui? Dernier mot. Bon voyage, Carlson. C'est pas drôle.